Nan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 
siapa ini? Waduh, waduh, ini gerak-gerak. Apa ini teman-teman? Maksudnya apa ini? Waduh, aku jadi penasaran ini apa ini teman-teman? Waduh, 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 ternyata kampak teman-teman. Widih, widih, kampaknya getar-getar lagi teman-teman. Ini maksudnya apa? Mengarahkan aku ke sini teman-teman. Apa ini? Waduh, kacau ini. Kampak apa ini? Kampak surup. Waduh, kampak ini mengarahkan ke sini teman-teman. Ini maksudnya apa? Waduh, ini ada celana dalam. Waduh, ini maksudnya apa? Oke, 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 oke. Oke, kita lihat. Ini maksudnya apa teman-teman? Kampak itu mengarahkan ke sini. Waduh, ternyata ada kuda delman teman-teman. Bisa begitu ya? Kampaknya sakti mandraguna. Aduh, ma. Wih, teman-teman lihat tuh, kampaknya goyang-goyang lagi. Hup. Oke. Widih, widih, dia mengarahkan ke sini lagi, teman-teman. Ini maksudnya apa ini? Waduh, waduh, waduh. Teman-teman, getaran kampak ini sangat luar biasa. Aduh, aduh, aku nih menahannya sampai susah, teman-teman. Wah, ini ada apa lagi tuh? Oke, oke. Oke, oke, oke. Kita buka. Oke, oke. Nah, kampaknya diam lagi, teman-teman. Emang ada apa sih ini? Wadidah. Ternyata ada kuda lagi teman-teman. Ini kuda poni. Waduh, kuda yang lucu ya. Mantap sekali teman-teman. Kampak itu emang benar-benar sakti teman-teman. Widih, widih, teman-teman lihat, kampaknya udah goyang-goyang lagi. Aduh, hup. Waduh, wah, tetap teman-teman goyang lagi nih kampaknya. Mengarahkan ke sini. Waduh, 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 dia ke sini teman-teman. Ini apa ini? Ada kelakas. Aduh, iya, wih, berhenti lagi teman-teman tuh. Wah, emang ada apa dalam ini ya? Waduh, bukan nih teman-teman. Ada sendal. Sue. Aduh, widih, jalan lagi kampaknya teman-teman. Waduh, apa-apaan kampak ini ya? Memang kampak-kampak, kampak Edun. Waduh, teman-teman, kampak ini emang amazing. Aduh, memang amazing teman-teman. Waduh, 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 dia mengarahkan sini teman-teman. Ah, ini emang dalamnya apa sih? Waduh, itu apa teman-teman? Waduh, aku jadi kepo nih. Jadi penasaran. Wah, betul sekali teman-teman. Sudah kuduga, ini pasti kuda. Ini kuda zebra teman-teman. Waduh, mantapnya minta ampun. Aduh, wah, ini kuda berwarna. Kudanya warna-warni. Aduh, keren sekali. Keren-keren. Wadidaw, amazing teman-teman. Mantap. Widih-widih. Teman-teman, aku udah lesa. Ini kampaknya goyang lagi. Tapi oke lah, oke. Kita turutkan aja teman-teman. Kita turutkan. Waduh, kampak ini membawa ke sini teman-teman. Waduh, waduh. Wih, ini ke kandang ayam teman-teman. Waduh. Waduh, ternyata banyak di sini teman-teman. Teman-teman, lihat, waduh. Ini kuda lumping warna hitam dan ada kuda kembar. Aduh, mantap.